Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ca' Madhurâ bhâi, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, sè kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ para kiyaè, para asatid bân ustadzat, ghuru ngajhi, sè kaulâ bângga'aghi, Imam Khususi Krian, Abah Jetem, sè kaulâ bângga'aghi jhughân Ketua Sitkon Sidoarjo, sareng jajaranèpon, Abah Sudi. Jhughân sè kaulâ bângga'aghi keluarga besar dari Tarètan Haji Siful Bahri. Sakeluarga mator sakalangkong sè bânnya' nyadhiyâ'aghi tempat bân samangkèn èsarengngaghi kalabân salameddhân akèka, akikoh putri beliau, mala mandhâr putri beliau dhâddhi pottra sè solehah, abhâktè dâ' ka rèng seppoèpon, manfaat dâ' ka masyarakat umum, langkong-langkong dâ' ka keluargaèpon, bân mala mandhâr keluarga besar dari Haji Sipul sakeluarga kèngèng bâlessan sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân para seppo, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ tetep dâlem lindhunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pojhi sokkor kaulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa alèngghi, bisa long-polong polè dâlem rangka rutinitas bulânan Sitkon. Mala mandhâr pamangghiyân ka'dinto pamangghiyân sè abhâkta manfaat dâ' kaulâ sadhâjâ. Pamangghiyân sè èridhai Allah, mala mandhâr ajunan mangkèn sè ngatorraghi du'a dâ' Allah Ta'ala, moghâ-moghâ èjâbâ sareng Allah Ta'ala. Sè bâkto sossa mangkèn mandhâr-mandhâr èparèngè senneng sareng Allah Ta'ala. Sè songkan, baik keluargana sè songkan mandhâr èparèngè saè. Tor sè ampon adhingghâl omor, keluarga kaulâ sè ampon adhingghâl omor, moghâ-moghâ dusana èsapora sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân moghâ-moghâ ètambâi amal bhâghussâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor sè terakhir, mala mandhâr kaulâ sadhâjâ nalèkana adhingghâllaghi dhunnya ka'dinto, abhâkta iman Islam, ètutup kalabân husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Jhughân shalawat bân salam èatorraghi kaulâ sadhâjâ dâ' ka junjungan Nabi kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna insyaallah orèng sè bânnya' maos shalawat bân salam, pagghi' ka'dinto orèng sè bisa ngolatè Rasulullah, orèng sè semma' dâ' ka Rasulullah, orèng sè semma' dâ' ka Rasulullah, mala mandhâr ka'dinto ollè syafaat beliau, maso' sowarghâna Allah bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Tor sè terakhir, moghâ-moghâ du'a bân barokana para ghuru-ghuru kaulâ sadhâjâ, sehingga kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng sè salamet dhunnya ètonton, salamet sampè' dâ' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu, ampon la èkaonèngè kegiatan Sitkon ka'dinto, kegiatan dzikir areng-sareng, shalawat areng-sareng, istighosah areng-sareng, bân ngajhi sakadârâ. Nah, malem mangkèn dân kaulâ padâ bân sitkon-sitkon sè laèn, dân kaulâ nyampèyaghina è dâlem sèttong ayat, "Ni'mal abdu innahu awwab." È dâlem ayat Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto nyampèyaghi bahwa sebagus-bagusnya, sebaik-baiknya hamba Allah, sebagus-bagusnya hamba Allah, innahu awwab. Orèng sè sebagus-bagusnya, saongghuna ka'dinto awwab, awwab ka'dinto orèng sè bânnya' abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng nalèkana bânnya' abâli, berarti ghellâ' artèna bânnya' atobhât. Mon orèng ghellâ' bânnya' atobhât, berarti ghellâ' bânnya' kalèrona, bânnya' salana. Sala atobhât, sala atobhât, sala atobhât. Artèna, para ulama ngartèyaghi ayat, "Innahu awwab," songghuna palèng bhâghussâ seorang hamba, baik ghellâ' lakè' maupun binè', ka'dinto nalèkana kalèro dhuli abâli dâ' ka Allah. Makana, mufassirin ka'dinto ngartèyaghi, "Al-jannatu lil awwab." Sowarghâ ka'dinto èsiyappaghi dâ' ka orèng sè bânnya' tobhâddhâ. Bânnya' kalèrona, tapè bânnya' tobhâddhâ. Sampè' èdhâbuwâghi, "Wa man hum," pasèra orèng sè awwab ka'dinto? Èlanjuttaghi, "Alladzi yudnib summa yatubu, summa yudnib, summa yatubu, summa yudnib, summa yatubu." Artè awwab è dâlem ayat Al-Qur'an nalèkana ajunan maos pas mangghi innahu awwab, ka'dinto orèng sè ngalakonè kakalèrowan, pas atobhât, pas lagghuna kalèro polè, pas atobhât, lagghuna kalèro polè, pas atobhât. Padâ bi' sitkon sè Sorbhâjâ carètana. Dhâddhi, ghulâ acarèta nga' ka'dinto bânnè abhendherraghi orèng ngalakonè ma'siyat, bhunten. Tapè bahwa manossa ka'dinto ta' ma'sum. Manossa ka'dinto pasèra saos kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa tomèbâ dâ' ka kalèro. Bisa sala, bisa bhendher. Lagghu' sala polè. Du malem loros polè. Tello malem kalèro polè. Enga' ka'dinto. Loh, manabi nga' ka'dinto, napa ta' co-ngoco Pangèran? Ghulâ nyampèyaghi bhunten. Ta' anyama co-ngoco Pangèran. Karna tobhâddhâ sampèyan bânnè taubatun nasuha, bâli' taubhât. Awwab. Kalèro, sapora. Kalèro, sapora. Kalèro, sapora. Bhusen Allah Ta'ala. Bhunten. Mon manossa, bhusen. Ghi kan? Èsalaè sakalèyan mungkin ajunan ghi' bisa nyapora. Dhing du kalè. Ghi' mèkkèr, ghi. Du kalè. Tello kalè. Nah, putus hubungan, kan, ghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala bhunten. Dhâddhi, bhidhâ antara taubatun nasuha. Taubatun nasuha ka'dinto memang bânnya', ta' bânnya' sè empa'. Ulama adhâbu, ghi tobhât, jhâ' ngolèngè polè, mantep, ghi, asapora dâ' ka sè kobâsa, tapè mangkèn nèka ta' nyampèyaghi bab taubatun nasuha. Karna taubatun nasuha ka'dinto tobhât sè loros. Nasuha ka'dinto artèna nasèhat. Nasèhat ka'dinto artèna napa? Loros. Nasèhat nèka dhâri bhâsa Arab. Dhâddhi nasèhat artèna loros. Taubat sè loros. Berarti mon tobhât kalèro polè. Lagghu' atobhât polè. Kalèro polè. Lagghu' atobhât polè. Kalèro polè. Berarti ènyama'aghi tobhât bânnè taubatun nasuha. Berarti ènyama'aghi tobhât biyasa. Otabâ ènyama'aghi awwab. Bânnya' kalèrona, bânnya' atobhât. La ka'dinto hal sè èkasennengngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem sèttong ayat, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Allah Ta'ala panèka lebur dâ' ka orèng sè bânnya' atobhât. Bânnè, "Innallaha yuhibbut tawwab," tapè nyebbhuttaghi at-tawwabin. Tawwabin, bentuk jama'. Mon bentuk jama', artèna ghellâ' noduwaghi bânnya' tobhât. Mon orèng bânnya' tobhât, berarti bânnya' salana. Katèmbhâng ta' atobhât sama sakalè. Terkadang kan bâdâ orèng, lebbi alumni biyasana. Ayo, satèya bâdâ pangajiân, to. Pangajiân ghuruna. Lu' rapa ya engko' satèya ghi' ta' siap. Bâdâ nganèka ghi? Ya, pon ya engko' nga' rèya budhu engko' satèya. Lah nèka kalèro nèka. Ya nèka. Dhâddhi panjhennengngan nalèkana, ghi' ta' langkong ghi' mandhâr loros terros ngghi. Nalèkana bâdâ èajhâk ka pangajiân, engko' bi' ta' siap, engko' rèya kotor rasanya. Ketèbhâng tadâ' sama sakalè. Anu entar. Lagghu'. Soman mangkèn entar ka pangajiân. Ya, mangkèn nèka. Pas lagghu'. Pas kotor polè sompamana. Napa nèka ta' dhusa? Dhusa ka Pangèran, tapè dhuli atobhât. Kalèro polè, atobhât. Ta' anyama co-ngoco Pangèran, bhunten. Ta' anyama co-ngoco Pangèran. Karna Pangèran panèka sifatta è dâlem èsebbhuttaghi dâlem ayat Al-Qur'an, "Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu shalihina fa innahu kana lil awwabina ghafura." Pangèranna sampèyan sadhâjâ panèka lebbi onèng ponapa sè bâdâ è atèna sampèyan. Sè bâdâ è atèna sampèyan. Engko' satèya rè asllina engko' terro atobhât. Terro asokora dâ' ka sè kobâsa, kèng engko' rèya ta' bisa dâri keadaan. Bâdâ nganèka. Nah, nèka saè saèstona. Èdântos bi' Allah Ta'ala. Saporana sampèyan. Saporana kaulâ sadhâjâ. Karna sampèyan ka'dinto ghi' èangghep dâri bâgiyân orèng-orèng soleh. Karna napa? Èlanjuttaghi, "Innahu kana lil awwabina ghafura." Songghuna Allah Ta'ala panèka bâdâ dâ' ka orèng awwabina. Bânnya' orèng sè atobhât, berarti nalèkana bânnya' orèng ghellâ' abâli dâ' ka Allah, berarti ka'dinto orèng bânnya' napa? Sala. Allah Ta'ala nyapora. Dhusa napa saos èsapora bi' Allah Ta'ala. Kecuali dhusa musyrik. "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah Ta'ala nyapora dâ' ka sadhâjâ dhusa. Kecuali sèttong, napa? Ngako bâdâ pangèran salaèn Allah. Parcajâ sampèyan, oh, ya, pangèranna bâdâ duwâ', pangèranna bâdâ tello', pangèranna bânnè Allah Ta'ala malolo. Maka panèka bi' Allah Ta'ala ta' èsapora. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Bahkan, ghi, kaulâ pernah nyampèyaghi, bâdâ sèttong daerah, kamma, daerah Islam, nah, ghâllu. Daerah Islam. Daerah sè syariat kalowat. Ghi. Sala sèttongnga, Aceh. Aceh, Provinsi Aceh. È Indonesia, ghi, syariat sè kowat neng Aceh. Rèng binè' mon bânnè mahram ta' ollè cèng-koncèng. Bahkan ana' asakola, mon bânnè mahram ta' ollè cèng-koncèng. È Aceh. Ngènom, peccot. Zina, peccot. È Aceh. Artèna berlaku ghellâ' syariat Islam. Makana kan bâdâ otonomi khusus neng Aceh. Makana kan aberontak malolo, karena sabbhân Indonesia neng Aceh ka'dinto ta' èlaksana'aghi hukum Islam. Makana aberontak malolo, nuntut sopajâ bâdâ undang-undang khusus, undang-undang syariat. Makana Aceh. Dan neng Aceh nèka, ghi, hukum Islam kuat. Sala sèttongnga, ghi, mungkin, ghi, mungkin, ghi, mungkin è Aceh nèka, mungkin, wallahu a'lam, ghi, kan bâdâ tsunami rajâ. Tsunami rajâ ka'issa taon 2004, ghi kan. Orèng Islam matè, mon ta' lopot, atosan èbu. Mon taon sajuta dâpa', dâpa', ghi, abit, ghi, pokokna bânnya', ghi. È Aceh. Mè' bisa daerah sè nerrepaghi aghâma Islam, gempana palèng rajâ, korbanna palèng rajâ. Pas ghi' buruwân nèka, è Pulau Sepudi, Podai. È Podai nèka kan ca' kasarra neng kepulauan. Orèngnga lebur ka pangajiân, kiyaè keluar maso' neng ka'issa'. Orèngnga sangat ngormat ongghu, bân arè hiburna nèka pangajiân. Dhâddhi hiburna orèng Podai ka'dinto pangajiân hibur. Nèka, anapa ma' sampè' gempa sampè' du kalè, nèka, gempa rajâ bilâ, ka'issa'. Tangghâl 18 tengnga bulân, pas ri'-bâri' nèka bâdâ gempa polè. Mè' bisa. Posatta bâdâ neng Podai, nèka. Ghi' kongang saos. Ghi. Mangkana kan Jhâ' la èteliti, èngo'-congngo'. Èngo'-congngo'. Nèka bâdâ keterangan dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi." Pertama, kayak tadi, "Walladzi nafsi biyadihi," demi Dzat sè negghu' tang abâ', dhâbuna Rasulullah. "Lau lam tudnibu la dzahaballahu bikum." Demi Allah, jhâ' Madhurâ. Demi Pangèran, jhâ' sakènga sampèyan sadhâjâ nèka ta' ngalakonè dhusa. Ta' ngalakonè dhusa. La dzahaballahu bikum, bi' Allah Ta'ala dhuli èpatadâ'. Dhuli èpatadâ'. Bânnè kaulâ nyoro sampèyan maksiat, engko' ngèdhing pangajiân, tako' orèng-orèng kanto nèka sè ghi' ngèdhing, engko' ngèdhing kèyaè è Sampang rowa, mon ta' ngalakonè dhusa, ècapo'-coba, ngènè. Jhâ' sala paham. Artèna, manossa ka'dinto ta' notop kemungkinan kalèro. Otabâ bhâsa Madhurâ sè palèng ghâmpang napa? Bâdâ orèng matè. Orèng matè. Pas bi' rèng-orèng sè takerjhât kabbhi, "Sapa sè matè?" "Si A." "Bu, ma' bânnè si B sè matè. Mon si A rowa è masjid ta' ron-toron, bhâjângnga, mon si B rowa meller." Tapè sè matè si A. Bânnya' ta' ghi, orèng sè los-loros matè kaadâ'. Orèng sè bengkok-bengkok lanjhâng omor. Tapè bânnè nèka ghi maksod kaulâ ghi, nuduwaghi napa? "Kullu bani Adam khatta'un." Kullu bani Adam khatta'in, khatta'in, bânnè khatta'. Kullu bani Adam khatta'un, bhender. Sadhâjâ ana' Adam pastè ngalakonè kalèro. "Wa khairu khatta'ina," bân sabhâghus-bhâghussa orèng ana' Adam sè ngalakonè kakalèrowan, panèka napa? At-tawwabuna, panèka atobhât. Bânnya' atobhât. Bânnya' sala, bânnya' atobhât. Panèka sabhâghus-bhâghussa kabulâna Allah. Ghi' anyama kabulâ ka'dinto orèng atobhât, lagghuna meller polè. Du malem tobhât, tello malem meller polè. Ngghi. Bâ' anyama napa can kaulâ ghi' buru? Hah? Kalèro. Bâkto ngalakonè maksiat, kalèro. Tapè dhuli atobhât. Sè kalèro ka'dinto nga' ghellâ'-ghellâ' kassa' ngalakonè kalèro, ayo ka pangajiân, ellu' ghâllu. Engko' rè ghi' ta' siap. Engko' rè satèya parappa'na kotor. Nah, nèka korang saè. Terros napa polè ghi? Bâdâ polè riwayat ghi nèka, riwayat dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi, ngowattaghi bahwa ana' Adam panèka pastè bisa loros, bisa bilu', bisa loros, bisa bilu'. Hadis qudsi, Iblis pernah mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa izzati, wa izzatika, wa jalalika." Dhu Ghustè, demi kamoljâ'ânna ajunan, demi kaagunganna ajunan, "La abrahu ughwi ibadaka madamatil arwah fi ajsadihim." Ghustè, can Iblis, dhân kaulâ ghâdhuwân pamator, demi agungnga ajunan, demi kobâsana ajunan, dhân kaulâ ta' bu-ambu, ta' sèr-ghingsèr, ta' lè-ngallè masessata, manyasara, ca' kasar, aghudhâ'â dâ' ka ibadah. Ibadah ka'dinto, ibadaka, kabulâ-kabulâna ajunan. Èsebbhuttaghi, kabulâ-kabulâ ajunan. Mangkana mangkèn kabulâ-kabulâ mangkèn mas èangghep napa ghi? Perbudakan, kan. Tapè enten kaulâ ta' anu nèka kaulâ. Enten kaulâ, wallahu a'lam, pon la bâdâ sè ngurus. Walhasil, ghi sètan kadhâng nyebbhut kabulâ-kabulâna sampèyan. Kabulâ-kabulâna ajunan. Ibadaka. Salama ghi' bâdâ nyabâna. Dhâddhi manossa ka'dinto sobung manossa ma'sum. Pagghun èghudhâ bi' Iblis. Tapè Allah Ta'ala jawab. Jawaban apa? "Wa izzati wa jalali la azalu." Demi tang kamoljâ'ân, demi tang kakobâsaan, la azalu, ta' ghingsèr-ghingsèr kaulâ, ughfir lahum ma istaghfaruni. Ta' ghingsèr-ghingsèr kaulâ, napa? Nyepora kabulâ-kabulâ kaulâ, salagghin ghellâ' mènta sapora. Èngghi. Dhâddhi, ajunan nalèkana bâdâ kakalèrowan, ghi, pènga' ka Allah Ta'ala. Asapora dâ' ka Allah Ta'ala. Sala sèttong asapora ka'dinto carana kadhi napa? Ghi istighfar, ghi bâdâ polè sè èajhârraghi Nabi. Nabi ka'dinto bâdâ orèng acabis dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cabissa ka'dinto, "Ya Rasulullah, wa dzunuba." Wa dzunuba. Cèca' Madhurâ, "Dhu, ya Rasulullah, dhân kaulâ rajâ dhusa, ya Rasulullah. Dhân kaulâ rajâ dhusa." Mator ka Rasulullah, acabis kèng mator ngamala jhâ' rajâ dhusa. Ngamala rajâ dhusa. Pas bi' Rasulullah èpakon adhâbu, "Qul, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka arja indi min amali." Bi' Rasulullah èpakon, "Mon sampèyan aromasa ngako dhusa," dhâbuna Rasulullah, "maca rèya. Maca nèka nè, 'Dhu Ghustè kaulâ, saporana ajunan lebbi lowas dhâri dhusa-dhusa kaulâ. Bân rahmatta ajunan lebbi èarep bi' kaulâ katèmbhâng amal bhâghus kaulâ.'" Èolangè, ghi. Ca' Arab, ghi. Torè, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi, wa rahmatuka arja indi min amali. Bi' Rasulullah èpakon maos tello kalè. Tello kalè. Èmaos sè ghânèka, pas bi' Rasulullah adhâbu, "Ud," ulangè. Èolang polè, "Ud," sampè' tello kalè. Wis. Wis sampèyan, "Qum," jâgâ sampèyan, ghi, "Qad ghafarallahu laka." Jâgâ pon la palèman, ajunan mangkèn èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Dhâddhi, enga', ikhwan-ikhwan nèka, ikhwan, akhwat. Terkadang kan, anu, ghi, bâdâ orèng, ghi, lambâ', bâdâ orèng no' thariqah, tako'. No' thariqah. Engko' ghi' ta' siap satèya engko' rèya. Polana engko' rèya ghi' rajâ dhusa, rèya, rèya. Akhèrra èrayu, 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 akhèrra noro' ongghu. Noro' ongghu. Dhina noro' thariqah, jhân dhâddhi. Bânnè jhân orèng. Jhân dhâddhi. Èkerasan bân orèng. Èkerasan. Dâ' remma, anu, no' thariqah jhân dhâddhi, jhân mellèr. Jâwâbbhâ, hadir ka majelis pangajiân, hadir ka, napa? Ka hojâgânan, hadir dâ' ka tojjhuwân, èngghi. Karna è bâkto ka'dissa', sèttona sampèyan asapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèmbhâng maso' thariqah sakalèyan, pas jhân dhâddhi, pas ta' maso', pas ta' ngalakonè sama sakalè, ta' asapora maksodda. Dhâddhi, nèka korang saè. Walaupun ghellâ' ta' siap, ghi, terbiasa sampèyan ngolangè polè, sompama, ta' èngghi. Karna manossa, èngghi. Manossa nèka ta' maksum, bânnè nabi. Ngalakonè ka, napa, tobat, laghuna ngalakonè polè bahkan jhân dhâddhi, misalkan. Ghi tobat polè. Tobat polè. Bânnè ghulâ nyoro, ghi. Ghi. Sènga' jhâ' dhâddhi tegghuwân, ghi, pas èolangè polè, ghi. Ko' ngèdhing pangajiân, ghi. Ra sipul ngakèng dhusa ta' arabân, ghi. Dhusa bânnè ghâbâyân maènan. Nèka Abah Usman nèka adhâbu, "Bâ' ghâbâyân maènan." Sompama ta', ghi. "Bâ' nèka ghâbâyân maènan." Bhunten. Ta' hanya maèn-maènan. Èngghi, sacara manossa. Ka sè kobâsa, bhunten. Sè kobâsa, bhunten. Bahkan, ghi, bahkan Nabi polè. Aku la carèta Nabi polè. Apa carèta Nabi, apa ta' carèta laèn apa ya? Karena nèka kan hal gaib. Perkara gaib. Abâ' mon ta' èkabhârraghi Nabbhi. Nabbhi ka'dinto kan wasilah abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babullah. Lagi, bab dâri kabhâr dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aparèng wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka neng sèttong riwayat, "Adnaba abdun danban." Bâdâ sèttong kabulâ ngalakonè sèttong kakalèrowan, ngako. Faqala, maka ngoca' orèng sè ngako kalèro, ya. Bâkto ngakonè kalèro, kalèro pas ngako jhâ' bâ'na sala, pas adhâbu. Dhâbuna, "Allahumma ighfirli dunubi. Ighfirli dunubi." Lah nèka bâkto cèpon kabulâ sè ngako kalèro, "Allahumma ighfirli dunubi." Dhu Ghustè, kaulâ saporana, kaulâ rajâ dhusa, kaulâ ta' ajhâng-bhâjhâng, kaulâ ngalakonè sèttong kakalèrowan. Terros, Allah Ta'ala cèpon ngghi, nèka ajâwâb. Walaupun ghellâ' abâ' ta' arassa. Ajâwâb, napa? "Adnaba abdi danban," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngalakonè dhusa tang kabulâ. Pagghun bi' Allah Ta'ala èsebbhut kabulâ. Tang hamba jârèya ngakonè jhâ' ngalakonè kakalèrowan. Alima. Alima tor ghellâ' onèng, anna lahu rabban yaghfiru dzamban wa ya'khudz bi dzambi. Tang kabulâ ngako amènta sapora ka sèngko' bân ngako jhâ' bahwa andi' Pangèran. Pangèranna maha nyapora dâ' ka dhusa. Pangèranna maha nyèksa kalabân sabâb dhusa. Èsapora bi' Allah Ta'ala. Summa ya'udu, marè ghellâ' Allahumma ighfirli, ngolangè polè. Ngolangè polè. Ghi la jhâ' manossa, ghi. Abâli ka ghellâ' polè, orèng toriko, ghi, bâdâ orèng toriko polè, ghi. Nèka carèta ghellâ' kan rèng lakè', mangkèn rèng binè'. Rèng binè' arasanan, arasanan akhawat, akhawat sè laèn. Heran ta' ya, anèng akhawat rowa ta' nyebbhut nyamana ghulâ ghi. Akhawat rowa noro' toriko, tapè tokang rasan. Tokang bânta. Nah. Mungkin bâkto dhâddhi tokang bânta kalèro, tapè nalèkana ghellâ' istighfar, èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka abâli polè ka hadis sè ècarèta'aghi Nabi, kabulâ panèka mènta sapora ka Allah Ta'ala, nah, alako dhusa polè. Summa ya'ud, abâli polè. Nèka pas istighfar polè, istighfar, "Eh Rabbi, eh Rabbi." Bânnè Allahumma, "Eh Rabbi, hai, dhu Pangèran, ighfirli dzunubi." Bi' Allah Ta'ala, ajâwâb oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ajâwâb polè. Jâwâbbhâ ghi' padâ nga' ghellâ'. Satèya tang kabulâ ngalakonè dhusa bân ngako jhâ' abâ'na ghellâ' kalèro. Bân ngakonè bahwa bâdâ Pangèran. Pangèran sè maha nyapora, bân Pangèran sè maha nyèksa. Sampè' èolangè tello kalè. Akhèrra, "Qad ghafartu laka," bân ongghu-ongghu nyapora kaulâ nèka sampèyan. Tapè nèka ghi parlo digarisbawahi, ghi ka'dinto nalèkana dhusa, mon dhusana ka sè kobâsa. Bânnè dhusa mon padâ manossa. Mon dhusa padâ manossa, ajunan kèya sapora dâ' ka sè manossa. Ghi. Akadhi napa dhusa ka Pangèran? Tèkos sè. Dhusa ka Pangèran, nga' ajunan ka'dinto èwâjibhâghi asholat, ta' asholat. Ka. Ngènom èlarang, ngènom. Terros napa polè? Zina èlarang, azina. Nèka hak ilahiyah. Hakna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon hakul adami, contona nga' napa? Ajunan, arasanan, ngghi, arasanan. Harusnya mènta sapora dâ' ka orèng sè èrasanè. Otabâ, pokon hakul adami, hak-hak sè ahubungan kalabân manossa. Èngghi mandhâr kaulâ sadhâjâ sapora èngghi, sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè terakhir, carèta dâri orèng-orèng soleh. Kèng ghulâ macarèta nga' nèka biyasana sedih. Tapè mator bhunten bhâi, tapè ta' napa. napa, dâri Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tako' teppa' ka abâ', ya, bân abâ' padâ rajâ dhusa. Bâdâ sèttong carèta, dâ'-pandâ' bhâi apalagi, malè ta' terbawa situasi carètanya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nèka pernah neng sèttong saat kana yasirun ma'a ba'di tullabihi fi azqa'il Baghdad qadimah. Pernah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bisa èbâca Al-Jilan, bisa Jailani, bisa Kailani, bisa Kilani, padâ bisa. Tergantung kebiasaan orèng. Syekh Abdul Qadir Jailani pernah mengunjungi salah sèttong morèd neng daerah Baghdad. Anggaplah ghulâ nèka entar ka Krian, lah, nèka. Nèka idzan bil insan sakron, bâdâ pamabuk, bâdâ orèng tèlèr, mulqa ala qari'atit thariq, ro-moro robbhu ngaddheng neng tengnga jhâlân, ngaddheng tengnga jhâlân. Rèng mabuk, rèng mendhem kan gitu. Syekh Abdul Qadir Jailani, beliau memang tawadhu. Orèngnga lakar ta' nganggep orèng laèn panèka hina, lebih rendah. Berbeda bân bâ'-abâ'ân. Bâ'-abâ'ân kan ngatèlè orèng mabuk, "Lah, jhâ' ma'-semma' bi' rowa. Wah, apa mabuk?" Syekh Abdul Qadir Jailani bhunten. Pagghun ghi', walaupun ghellâ' salaèna ghellâ', yambâ'na ghellâ', cegghât, ghi'. Nèka ghi' èlayanè sareng Syekh Abdul Qadir Jailani. Bâkto mendhem, mabuk, tèlèr, ngaddheng dâ' ka jhâlân Syekh Abdul Qadir Jailani sareng rèd-morèdda. Nèka pas rèng mabuk nèka ghi' dâ' remma orèng mendhem, orèng mendhem, orèng tèlèr, orèng mabuk, nah, mendhem dengan gaya orèng mendhem, pas ngolok, "Ya Abdul Qadir, ya Abdul Qadir." Jhâ' ca' Madhurâ'â Dir-Qadiran. Mon morèdda peggel, ghi, kèyaèna èolok nyamanna ghellâ'. Peggel, kan? Ghi padâ makè orèng Arab padâ peggel, ya. Kan, mon ngolok, ta' èhormat, kan, ghellâ'. Ngolok dâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani, ngolok, anto, "Ya Abdul Qadir," pertanyaanna padâ. Padâ pertanyaanna panèka, "Ya Abdul Qadir, Allahu qadirun am ghairu qadir?" Neng pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua, neng pertanyaan pertama Syekh Abdul Qadir Jailani panèka napa? Fabtasama. Fabtasama, maka paghellâ' kasokan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pertanyaan sè pertama. Pertanyaan sè kedua, "Ya Abdul Qadir, Allahu qadirun am ghairu qadir?" Pertanyaan apa deh? Allah Ta'ala kobâsa napa bhunten? Neng pertanyaan sè kedua, Syekh Abdul Qadir Jailani jhughân wabtasama, kasokan molaè. Kedua. Pertanyaan sè nomor tello', la fabaka. Pertanyaan apa deh? Allah Ta'ala kobâsa napa bhunten? Allah Ta'ala kobâsa napa bhunten? Pertanyaan sè nomor tello' nèka fabaka. Wa kharra sajidan lillah. Pas nangès Syekh Abdul Qadir Jailani, pertanyaan sè nomor tello'. Nèka. Sè nomor tello' panèka molar, neng pertanyaan sè nomor tello'. Pas fa amara. Amara talamidahu, makon dâ' ka morèd-morèdda, napa? Ay yuhammilahu wa yuhassinahu wa yukrimuhu. Bi' Syekh Abdul Qadir Jailani pakon arèya orèng mabuk, ghi, wa yughassiluhu, ghibâ. Ghibâ, angka', pandi'i, molja'aghi, bân pabhâghus sampèyan ka orèng nèka. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dhâddhi, bâdâ orèng mendhem, bi' Syekh Abdul Qadir Jailani, rèd-morèd nèka anu, ghi, napa? Pandi'i, molja'aghi, pabhâghus. Fa istaghraba talamiduhu an qaulihi. Maka ghellâ' timbul pertanyaan morèd-morèdda Syekh Abdul Qadir Jailani. Aponapa Syekh Abdul Qadir Jailani ka'dinto hormat dâ' ka orèng mendhem, orèng mabuk? Faqala, maka adhâbu Syekh Abdul Qadir Jailani, pertanyaan sè pertama, ghi, rowa, cong, ca' Madhurâ nèka, rowa. Rowa sè pertama, rowa, orèng mendhem rowa atanya dâ' iyâ, "Allahu qadirun am ghairu qadir?" Hai Abdul Qadir, bâ' Allah Ta'ala kobâsa narèma tang tobât? Ghâmpang ghi pertanyaan nèka. Nah, na', TKW onèng, Allah Ta'ala panèka Maha Narèma Tobât. Tapè abâ' ghellâ' ta' tèka tobât. Karena kadhâng napa? Kadhâng abâ' buseng, kan, ghi? Panjhennengngan bhâi èberri' mal-amalan, ghi. Bi' mal-amalan, bânnè tobât, ghi. Mal-amalan, padahal mal-amalan èamallaghi dhibi', lho. Mènta-mènta dhibi', èamallaghi. Tapè mon ta' abhuktè, ghi, biyasana bârâmpa arè mon ta' abhuktè buseng orèng? 3 arè? Nah? Nah, palèng abit samènggu. Acabis kok kèyaè, teng-petteng la ka Madhurâ nyaman. Kèyaè ghulâ katon urusan nèka, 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 èberri'. Ghi pon nèka la maca sampèyan, dzikir 10.000 kalè, sholawat 10.000 kalè. Sampè' ollè samènggu, ta' ghul nyaman. Busen. Èngghi, busen sampèyan. Padahal Allah Ta'ala ka'dinto adhâbu, "Innallaha la yamallu hatta tamallu." Allah Ta'ala ka'dinto ta' busen. Allah Ta'ala sèfat panèka ta' busen. Kecuali sampèyan dhibi' sè busen. Ghi nya' ghulâ ghellâ', èberri' mal-amalan 10.000. Nèka. Mal-amalan nèka, bânnè mènta sapora, kan. Sampèyan mènta sapora ka Allah Ta'ala 10.000 kalè. Sala 10.000 kalè, èsapora bi' Allah 10.000 kalè. Tapè sampèyan busen. Sampè' busen kalowar napa? Ta' siap. Mangkana, jhâ' nda-nunda, ghi. Jhâ' nda-nunda neng akhir zaman. Ghi abâ' nèka walaupun ghi mandhâr ta' jhâ' kiamat, ghi. Dhâbuna Nabi, "Min iqtirabis sa'ah." Ghi. Sala sèttong tatengngarra kiamat. Sampè' di-budina ayyadhhar, ayyadhhar mautul fuj'ati. Sala sèttong tatandhâna kiamat panèka bânnya' orèng matè mendadak. Bânnya' kan mangkèn orèng matè mendadak. Kènèng serangan jantung, kènèng corona. Ghi. Mon zaman mangkèn pola èangghep biyasa, oh, biyasa. Kènèng penyakit serangan jantung. Tapè mon ka aghâma nèka hal luar biasa. Corona. Bânnè corona pola, rubella. Nah, termasuk tabrakan, nèka kan. Tabrakan, musibah, nah. Orèng lambâ' kan matè, matè songkan towa, songkan atèna, matèna nèka abit. Makè la sakè', kassa' sakè', sakè' abit. Nah, zaman mangkèn nèka bânnya' orèng ta' ètemmo sakè', ètemmo matè. Lah nèka mon dâlem aghâma termasuk tatengngarra arè kiamat. Semma' dâri arè kiamat. Tapè ta' onèng, wallahu a'lam, mandhâr jhâuwâghi kiamat. Dhâddhi, ghi nèka jhâ' kapegghâ' dâri atobât dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilanjut ghellâ' dâri Syekh Abdul Qadir Jailani. 8.30, mon. Pertanyaan sè nomor 2, mon ghellâ' bâ' kobâsa Allah Ta'ala narèma tang tobât, ghi jâwâbbhâ ghâmpang. Narèma. Pas jawaban sè nomor 2. Nah, rowa pertanyaan sè nomor 2 artèna dhiyâ, rowa. Hal Allah Subhanahu wa Ta'ala qadirun ay yaj'alani fi makanika? Bâ' kobâsa'a, hè Abdul Qadir Jailani, artèna dhiyâ, yâ. Hè Abdul Qadir Jailani, bâ' kobâsa'a Allah Ta'ala adhâddhiyâghi engko' satèya rèya sè bâkto mendhem, sè bâdâ neng titik terendah, sè amaksiat ka Allah Ta'ala padâ bân sampèyan mangkèn, sè bâdâ neng posisi sè tèngghi. Dârâjhâddhâ napa? Sultanul Auliya. Sè mangkèn pamabu' èpadhâddhi nga' sampèyan, Syekh Abdul Qadir Jailani. Ghi bisa, dhâbu Syekh Abdul Qadir Jailani. Makana Syekh Abdul Qadir Jailani adhâbu bâlâ. Èngghi, èngghi bisa, bisa. Yâ nèka. Makana kan, jhâ' ca'-kecca' kan ghi. Jhâ' ca'-kecca' nalèkana ngolatè orèng è bâbâna kita. Karena kan dunia nèka kan berputar. Makana orèng sè andi' jhâ' ca'-kecca' ngèna dâ' orèng ta' andi'. Karena kan sewaktu-waktu orèng nèka èangka' sareng Allah Ta'ala, kan? Ta' onèng è bilâna. Sapanèka jhughân orèng sè mangkèn sè ahli ibadah jhâ' ca'-kecca', napa? Ngèlo-ngèlèrowaghi, nah, ghâllu. Sè ra onèng, wah, lagghu' du malem, ka'dissa' sè lebbi tèngghi dâri kita. Pas pertanyaan sè nomer tello', yâ, wa fis salisah. Pertanyaan sè nomer tello', dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani. Iyâ, pertanyaan sè nomer tello' sè ngennas ka engko'. Lah, moghâ-moghâ nèka ghulâ ta' terikut terharu, yâ. Pertanyaan sè nomer tello' rè artèna, hal Allahu qadirun, bâ' kobâsa'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay yaj'alaka fi makani. Pertanyaan sè nomer tello' rowa, bâ' kobâsa'a, hè Abdul Qadir Jailani, adhâddhiyâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sampèyan mangkèn Sultanul Auliya, orèng soleh. Orèng soleh mangkèn sè ketat ajaran aghâma Islam, padâ bân ghulâ ahli ma'siyat. Bâ' bisa Allah Ta'ala adhâddhiyâghi orèng soleh ghellâ' èpadhâddhi ahli ma'siyat. Dhâddhi, Syekh Abdul Qadir Jailani, mangkana engko' pas nangès, dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani. Mangkana engko' nangès, mangkana engko' pas langsung asojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna tako' engko' è bâkto pertanyaan ghellâ' pas ècabut tang kasolehan, tang kabhâghusân, pas engko' dhâddhi orèng ahli ma'siyat. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Èngghi mandhâr sadhâjâ èngghi dhâddhi orèng sè bânnya' atobhât dâ' ka Allah Ta'ala. Kalèro langsung atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalèro langsung abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi saka'dinto pamatorbhâdhân kaulâ, sala lopota, ghi. Sala lopota nyo'on sapora, karna can ayat ghellâ', ghi, sabhâghus-bhâghussa kabulâ, lakè' maupun binè', nalèkana kalèro, dhuli atobhât. Èngghi saka'dinto, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.